Ruta. A mí no se me ha Ahora saluda a todo el mundo, mira Bastián. Buenos días. Y este coche no lo habéis visto, pero mirad, con bikini. Bikini. Y ahí lo veis, el 177 caballos, manual, con bloqueo. Y este coche que no lo habéis visto, pero de los primeros Wrangler que se prepararon, Mirad, mirad. Mira, mira, mira. Precioso, precioso. Y ya esperando. Es un auténtico profesional. Escúchame, vaya virus que lo ha metido, tío. Increíble. No. ¡El del virus! El del virus, el del virus. El del virus. Mira. No falla, el guía. Está aflojando también. Este hombre no va a aflojar como la otra vez. Y esa emisora lleva todo la antena. ¡Loco! última ruta de la temporada y es que nosotros y vosotros tampoco deberíais utilizar los carriles a partir del 1 de junio. ¿Por qué? Por el tema de los incendios. Entonces nosotros a partir del 1 de junio no salimos. Entonces decidimos que este fin de semana, el fin de semana del 11 de mayo, fuera la última ruta. Y ya había bastante polvo. Entonces lo que decidimos fue hacer pistas por la mañana, pararnos en un área recreativa, almorzar muy bien, que vais a alucinar con lo que se prepararon esta gente, y después a posteriori tarde de pistas, pero el día fue espectacular. Ya no quieren hacer más pistas. Ya no quieren hacer más pistas, ya se han parado. ¡No toques! ¡No toques! La misma, porque yo lo veo, deja verla. ¿No viene o qué? Viene, párate tú arriba. Mira esta piedra, mira, mira, mira. ¿Qué le pasa a Adolfo? ¡Qué guapo! ¡Pégate más, hombre! ¡Pégate más! ¿Qué? Lo ha sacado bien, ¿no?
No te he grabado. Echarse más para adelante. No, pero ahora cuando venga este nos vamos. Que no. Que se va a dar la vuelta. Y ahí va ese, ¿eh? ¿Y esto sale ahora al carril? Esto sale por encima de Garzón. Oh, pues no te queda nada todavía la que ve aquí. Cualquier cosa. La gente de las motos han tirado por allí y subirán por allí para arriba. Por aquí o por aquí, ¿ves? La gente de las motos. Tira por aquí. ¿Lo ves? ¿No te lo he dicho? Están todos perdidos, ¿eh? Claro. Están perdidos. Pero perdidos que van. Cuidado ahí. Tómate primero. ¿Eh? Ahí está. Venga, cogemos el carril. Esta gente se han perdido. Ya Sí. ves, es que entran por ahí para arriba, por medio de los carriles por todos lados. Y eso es Acorta. lo que pasa, que como vaya uno rápido, se pierde, lo ves y lo lleva. Ya lo llevas todo perdido. Claro. Ahí está Fuente Garzón, que hay una subida que muchos habéis visto. Y nada, aquí estamos. Por lo alto de aquí. Y... Pedro. Papá, la Lola está allí, ¿eh? Allí. ¿Te ha gustado la cancioncilla que te he puesto, Carlos? No ve que table, ¿eh? Bueno, Bueno. escúchame, pero no toques nada. Mira. Mira, por favor. Con el Osman y todo, lo lleva todo. Cuatro, mira, estoy 4x4 que hace aquí, amigo. Mira. Bonjour. Ninguno hace 4x4 ni nada. Mes. Y una camiseta de BMW. ¿Tú te puedes creer que es falta de respeto más grande, hombre, por favor? Es que la de Jeep no la encontraba. Y nada. La de Jeep es que no la encontraba.
otras ponen la ronda. Eso no se para. Eso no se para, vamos, y menos Adolfo. Y el otro menos. El otro con la bulla que lleva.